нускал далийна хилла, пекъар и нускал ГӀуьнжуьра хилла. И кӀант церан цхьаъ бен воцуш кӀант хилла, ГӀуьнжуьра нускал хилла. Реза воцуш карзахваьлла марда хилла, маьрйижий, марнана хӀун дийр ду кӀантана езаш хилча, мегар ю бен бохуш Ӏаш хилла. Марда чӀогӀа карзахваьлла хилла, хӀара ГӀуьнжуьра нус ялийна, хӀара ГӀуьнжуьра нус яра суна оьшуш бохуш. И дерриге а пекъара цу несана хезаш хилла, хезна хилла. ШолгӀачу дийнахь суьйранна ша гӀуллакх теса хи эца араяьлла лаьтташ йолу нус марда гича кхоьруш, мардега дӀахьоьжуш лаьтташ хилла, мардас несе хьажа бара боху, варийла хьо йоӀ, элла боху, варийла, и хьан ши бӀаьрг хьоьжуш ма кхосса и хи бара боху. Цхьана стеган ирча зуда ма хиллай. ТӀаккха зудчо баба таг эли боху. Дела, да хӀинца хӀинццалц-м корехь, неӀарехь хӀума йоцуш Ӏийнера вай. ХӀинца вай керла лулахой баьхкина вай лула. Церан чохь кегий нах бу, суна-м эхь ма хилла, аса коре охка хӀуманаш эцахьа вайна аьлча. Аса таг баба, зуда, эли боху, царна хьо цкъа гой, цара шаьш оьцур ю-кх бара боху вайна коре охка хӀуманаш. Цхьаъ хилла боху ги топ йолу асар деш. Гехь топ хилла, катоьхна етташ сел хилла, охьашераш топ хилла, тӀехволчо хьекъийла хьан. Делахь бехк ма биллахь, цхьа хаттар дийр дара ас хьоьга. И гира и топ охьайоьллина, хӀунда ца до ахьа и асар аьлча? Охьайилла йиш яц, лур воьлла со бара боху. Вай хӀун дина аьлча? Аса-м хӀумма ца дина бара боху, сан цӀар тӀехь ю, сан зуда маре яхна, хӀинца со ца йийча моллас церан мах ца бо бара боху. Цхьана юьртахь цхьа молла хилла, и волчу цхьа таг веана хилла, Делахь кӀант велла тезет дара шен. Цу тезет вахахьара хьо веана хилла, и кӀант узуш хилла, молуш хилла, лачкъош хилла, питана мел долчуш хилла, кхин доцца аьлча. ТӀаккха моллас элира боху, хьан кӀант лачкъош вара, хьан кӀант узуш вара, хьан кӀант питане вара, вон мел дерг хьан кӀантаца дара. Тешалла муха ледийр дац ас, шу тезета бохур вац, молла чу волавелча, кху моллин амал хууш волу вукхо сабур де, цкъа гайта а гуш, тӀаккха гӀайбий кӀел ахча ма таӀийна тӀаккха. Ахча яьлча моллас тӀаккха, хӀун дийр ду тӀаккха, юьртахь тезет дар ца веаш волий со, ламаз эца ара волу, арахь собар де аьлла. Шен елла шайка егарина хӀара молла реза волу шайка хилла хьуна хьакхаьчча. Ламаз эца молла араваьлла, хьалхаваьлла молли тӀехкхоьттина, кӀайн дай хӀорш баьхкина тезет хьакхаьчча, шайкай кара кхаьчча моллин настроени дика хилла, тӀаккха моллас тезет тӀе куьг хьовзина мохь туьйбар, «О, нах!» аьлла мохь туьйбар. Тахана вайна хьалха Ӏуьллуш дакъа ду. Кхо де хьалха кхунна ца гӀерта тахана шех дакъа хир дуй? ГӀиллакх долуш вара хӀара, оьзда вара хӀара, яхь йолуш вара хӀара, кхул дика волуш кӀант кху юьртахь ван вацара, дера вацара. Кхо де хьалха автобус тӀехь хьалагӀеттина со охьахаийтира хӀогӀо, ша охьавуш соьх 3 туьма ахча дӀаделира хӀогӀо, кхо соьга весет динера, тхан сийлахь юьртан молла. Жимий, воккха олий ца йогӀу Ӏожалла, сан соьл хьалха сан валар хилахь, сан весет ду хьоьга. Сизет оьрсачу стаге, къаркъа мелчу стаге, хӀума лачкъочу стаге, харцдерг дуьйцучу стаге шен барам ма лацийта аьлла, кхуьнан весет ду аьлла моллас. Цу тезетахь и барам лаца йиш йолуш цхьа а ца, сизет оьрсаг дехьаваьлла, къаркъа молуш хилларг дехьаваьлла, хӀума лачкъош ерг дехьаваьлла, молла тӀаккха ша висна, тӀаккха докъа яхьаш молла бара боху, хӀинца хьо хьалагӀаттахь кешнашка гӀур ду-кх вай бара боху. Ас кхуза схьакхойкху.